head televaatajad! Käes on järjekordne pühapäev ja see tähendab seda, et eetrisse läheb järjekordne poliitikasaade Majakas. Aga et mitte saate aega raisata ja tühja juttu puhuda, selleks pööran kohe meie saatekülalise juurde, kelleks on täna Ismail Mirsojev. Tervist! Tervist, Andro! Räägi, mis mees oled! No endast rääkida võtaks võib-olla ikka mitu tundi, aga ma räägin põhiliselt, et mis on nagu minu jaoks väga oluline. Et olen siis kahe lapse isa, olen kutseõpetaja Tartu Kutsehariduskeskuses ja olen noorpoliitik. Mis tähendab siis noorpoliitik? Olen siis Tartu kesknoorte juht ja olen ka kesknoorte aseesimees üle riigiliselt. Ja enne seda olen olnud ka üliõpilase esindaja Tartu Ülikoolis, et need oleks siis põhipunktid minu kohta. Jaan Tootsiga rääkisime seda, et millise profiiliga inimesed tulevad poliitikasse. No sina oled nii-öelda noorpoliitik, tegeled noortega, nii ütleme erakonna mõttes, kui ka selles mõttes, et sinu töö on ju seotud noortega. Kuidas sa nagu ütleksid, et mis mõtetega inimesed tulevad poliitikas, noored inimesed? Kas nad tahavad kellegile vastanduda, tahavad nad mingisugused intriige punuda, tahavad nad otseselt võimule saada, kuidagi oma mingid võimuambitsioone teostada või tahavad nad midagi head ära teha? No noorte puhul, mida mina olen nagu märkanud, et milline muster noori tuleb, on ikkagi see, et nad tahavad midagi päriselt teha. Ja nad tahavad kuuluda inimestesega, kes teevadki mingit hea tegu. Et sinna oleme erinevaid üritusi korraldanud, nagu näiteks prügikoristus linnades või siis mingid noorte jaoks üritused, kus me koguneme ja teeme koolitusi. Et noored ei tule eriti nagu noorte kogusse intriige punuma. Et intriige punutakse võib-olla natukene vanemas eas, et siis kui on nagu väsinud sellest tegemisest. Et mina olen tähelepanud, et kui inimene teeb kogu aeg, siis tal ei ole aega intriigide jaoks. Ei, no absoluutselt, mul on täpselt sama mõte, et kui on midagi asis teha, siis ei ole aega tegeleda mingisuguste võimumängudega. Aga ometi, mida poliitikale ette heidetakse, täna on ju see, et kõik tulevad mingisuguse ideaalsete või ideaalilähedaste mõtetega. Aga ühel hetkel muutub see asi siis selliseks, et tulevad mingisugust võimumängud asjad, unustatakse nagu see sisu ja see põhitegevus, et mis sina nagu arvad, mis sa õpetajana näiteks arvad sellest, et kus see viga sisse sünnib? Ma arvan, see viga sünnib siis, kui erakond hakkab panema noorte kogule mingisuguseid piire või mingisuguseid ülesandeid, mis on nii-öelda erakonnale kasulikud. No näiteks, kui tulevad valimised, mis on juba varsti tulemas, ja siis öeldakse noortele, nüüd võtke ennast kokku ja minge jagage flaikusid. Ja see ongi teie töö. Tegelikult noorte kogu peaks tegelema enese arendusega, et nad tulevad noorte kogusse, need noored, et midagi ära teha päriselt. Ja flaikude jagamine ei ole see, mida tuleks ära teha. See on eilne päev. Jah, see on eilne päev. Ja just nagu vanad poliitikud tihti peale soovidki nagu ära kasutada seda noort jõudu, et las nad olla seal tänavate peal, las nad jagavad flaikusid ja meie istume soojas, mis sest, et väljas on miinuskraadid. Et meil vähemalt Tartus ei ole nii. Et meil Jaan Toots ütles väga selgelt, et noored teevad ise enda jaoks kampaaniat, kui nad seda soovivad. Et vanemad ja hakkamad teevad endale, noored teevad endale. Ja ma arvan, see ongi see üks väga suur pluss, mis toob hästi palju noori praegu meile noorte kogusse, just Tartus. Et noored näevad võimalust ka ise midagi ära teha, mitte kellegi jaoks seda teha. Ei, no absoluutselt. Sellepärast, et eks see on noore hinge olemuses midagi ehitada, sest noorena on inimesel entusiasmi, on energiat, hiljem hakkab see raugema ja kui õnnestub noore inimese energia suunata õigesse kanalisse eesmärgipäraselt, siis on võimalik seda eesmärkiga kergemini kätte saada. Aga ütleme sina kui õppejõud, õpetaja, kuidas sa suhtud õpetamisse? Seal on ka ju noore generatsiooni kasvatamine mingisugusele eesmärgile viimisele. Et põhimõtteliselt, kas sa näed nagu seda, et annaks nii palju seda haridust, et saavad mingi oma diplomi kätte või klassi lõpetatud või kursuse lõpetatud,
või vaatad sa nagu seda kuidagi nagu terviklikumalt, et midagi ütleme noh, klassist või sellest grupist või millestki luua, et nad midagi, kui nad päris ellu lähevad, tööellu, et siis nad midagi ütleme Eesti jaoks, riigi jaoks, ühiskonna jaoks suudaksid anda. No mina olen nagu ikkagi kutseõpetaja, mis on hästi praktiline, et seda meil vaja ongi. Ja seda just meil vaja ongi ja mina enda tundides ja alati olen nagu neid suunanud ja nii-öelda ka lisateadmise andnud mitte ainult autoerialadest, mida ma õpetan, vaid üleüldse nagu elutoimimisest, ettevõtlusest ja muudest olulistest asjadest ka, mis meil elus nagu vaja läheb. Et peale seda, kui nad meie kooli lõpetavad, et nad oleksid väga edukad. Et kas nad nüüd lähevad selle erialaga edasi või mingi muu erialaga edasi, aga et nad oleksid edukad elus. Ja ikkagi, et seda silmaringi avada just noortel. Et kuidas riik toimib, kuidas ettevõtlus toimib ja muud sellised väga tähtsad aspekt. Kuidas omavaheline suhtlus peaks toimima? Noh, aga tegelikult see tuleb ju kõik, ütleme, sest luksepa tööst välja või autohingeelu uurimisest, sest auto on ka nagu mingis mõtteski nagu ühiskond või nagu riik või nagu inimsuhted, et kuidas erinevad auto osad omavahel suhtlevad, kui midagi töötaks, ole mis seal probleem on, ühenduskohad, asjad ja analüüsida nagu siis seda, et noh, mis siis viga on või millises järjekorras tuleks viga otsida, viga parandada, et see tervik, ehk siis auto nagu tööle hakkaks ja saaks liikluses olla. Et kindlasti jah, see loogiline mõtlemine peab kaasas käima iga erialaga. Et mitte ainult autondus, vaid ülejäänud erialus. Ja üldse meie elu ümberringi peaks ka nagu loogilises järjekorras kõik nagu toimima. Vahepeal nagu sa ütlesid, no, vahepeal on triige ka, mis ei ole väga loogilised, aga need ikka juhtub, aga inimene peab oskama toime tulla ka nende olukordadega, mis ei ole väga loogilised. Jah, täiesti õige. Aga sa rääksid seda, et noored tulevad poliitikasse mingisuguse eesmärgiga, mis on siis kesknoorte, täpsemalt öeldes antud juhul siin Tartu kesknoorte eesmärgid, millised on paika pandud ja kuhu tahetakse siis Tartuga jõuda näiteks? No meie siuke kõrgem eesmärk, alustama alt ülesse, et siuke nagu lähi eesmärk on see, et meil oleks siuke hea koht, kus olla. Siuke tiim ja meil on see tiim sündinud. Meil on väga, väga toredad noored meil tiimis, kes on väga erineva taustaga, väga erinevate teadmistega ja väga erinevate ambitsioonidega. Ja see teebki meist võibolla siuke see hästi tugeva tuumiku. Mis on siuke kõrgem eesmärk? Kõrgem eesmärk on ikkagi saada valituks valimistel, sest noh, see aasta on valimiste aasta, et siis olemegi nii-öelda pühendunud valimistele. Ja proovida natukene siis teiste noorte teadmist poliitikast natukene suurendada. Et nüüd me plaanimegi teha mingisugused debatte, mingisugused arutelusid, kus on kutsutud ka teised noored, mitte ainult meie kesknoored, sest noh, tihti peale noortekogud korraldavad üritusi ainult enda noortele. Et kui sa oled see valitud, siis sa saad seda koolitust. Kui sa ei ole valitud, siis see ei ole sinule. Et me tahame natukene seda muuta, et oleksid kõik tere tulnud, saaksid sellest osa ja kui neil tekib huvi meie organisatsiooni vastu, siis kindlasti liituksid meiega ja annaksid ka enda poolt panuse. Ja nüüd, mis puudutab valimisi, siis meil on ka tugevad kandidaadid juba välja koorunud meie tuumikust, kes sooviksid kandideerida ja neil on ka hästi huvitavad ideed, et kuidas seda Tartut ikkagi edasi vedada. Noh, et on tark inimene öelnud, et see, mis on meid siia toonud, ei vii meid edasi. Et kuidagi peab nüüd edasi mõtlema, et kuidas siis Tartud nagu natukene nooruslikumaks linnaks muuta või väljakutsid pakkuvaks linnaks muuta. Et noh, et muidugi on hea, kui kogu aeg on kõik rahulik, et siis on hea ka valitseda. On ja. Aga just noored on pigem tänapäeval need, kes tahavad väljakutseid. Et see rahulik tempo, see ei ole nende jaoks. Et peab alati olema väljakutse. Ja Tartu minu arust praegusel hetkel ei suuda pakkuda sellist väljakutset. Ei, no ma olen täiesti nõus ja ma ütlen, et minu elu kreedo on ka see, mis on juba siin aastasadu või aastatuhanded, ma ei tea, kuidas täpselt öelda on, ka ütleme piiblis kirja pandud, mida on ju Jeesus Kristus öelnud, et ära ole
ütleme, leige, ole kuum või külm, sest leige ma sülitan välja, et ära ole rahul. Ja. See tähendab ka seda, et ega edasi viivad elus ju ainult noh, äärmused ja nende äärmuste vastandumine. Aga kui põhimõtteliselt mingi asi on leigeks muutunud, noh, supp näiteks potis, ega siis lõpuks süüa ei taheta. Et tahetakse kas siis külmalt või tahetakse kuumalt. Nii ta on. Aga ütleme, millised praktilised väljundid veel on, ütleme, kesknoortel? No praktilised väljundid on neid palju, et sõltuvalt sellest, et kust pool sa seda vaatad on ja mis sa nagu enda väljundiks nagu pead. Et kesknoortes kindlasti üks nagu mõte nagu noorte kogu endal on see, et sa saad tutvuda poliitikaga, sa saad endale teadmisi hästi erinevates valdkondades. Et mina tulles poliitikasse ka, ma ütlen nii, et ma ei ole ühelgi koolitusel, üheski koolis nii kiiresti arenenud kui poliitikas valimiste ajal. Ja need olid riigikogu valimised, et üldjuhul kasvatakse nii-öelda alt üles, et kõigepealt KOV valimised on ju, võib-olla noortekogu valimised, siis KOV valimised, siis riigikogu valimised. Et minul juhtus nagu täispidi, et mul oli KOV valimised ja siis visati põhimõtteliselt vette, et uju kuidas saad. Et käisin debattidel, käisin ka tänavakampaaniad tegemas, erinevaid tänavakampaaniad, veebikampaaniad ja muid asju. Ja siis põhimõtteliselt pididki arenema sekunditega, mitte isegi minutitega. No mul oli näiteks, tuli kutse Hugo Treffneris, on debatid, oodatakse noort kandidaati. Tartu noor kandidaat, Ismail, kas saad minna? Võtsin, no ikka saab, et kuna minek on poole tunni pärast. No nii on kõige parem. Siis ei ole aega kartma hakata ja kuidagi muretsema. Ja siis ongi see, et sa ei tea, mis need teemad on, mis sinult nagu oodatakse, sa üle ei ole aega ettevalmistamiseks ja siis oledki seal. Ja sind vaatab üle 100 inimese. Ja kõrval on siis oponendid, kes iga väiksemagi nii-öelda sinu komistuse peale on valmis sind lihtsalt ribadeks rebima. Ja siis tuleb ellu jääda. Aga kuidas sul tunne on, et ütleme, suhtumisega näiteks oponentidesse? Et kas oponendi peaks püüdma maatasa teha või peaks oponendist püüdma argumentide või, ma ei tea, esinemisosavusega püüdma kasvatada siis oma veendunud poolehoidja? No ma mõtlen ka seda, et sageli minu arust koosolekute asjadega, konverentsidega, seminaridega tehakse see viga, et kohale tulevad ju need, kes nagunii, noh, sind pooldavad näiteks, eks ole. Ja sa räägid nagunii enda pooldajatele, kes juba seda asja teavad, aga haardest jäävad välja nagu need, kes täna sind ei tea, sinu mõtteid ei tea või su isa sinu vastu on. No ma arvan, et poliitikas peab olema alati avatud dialoogile. Et läbi arutluse, läbi vaidluste sünnib see tõde. Et seal ongi kaks varianti, et kas sina suudad meelitada seda oponenti enda poole peale, enda mõtetega kaasa tulema või tema enda mõtetega kaasa. Või siis te leiate kesktee, mis on võib-olla palju parem sinu mõttest ja tema mõttest. No jah, et öeldakse, et kaks pead. Just. Et mina olen küll näinud, et debattidel üldjuhul nagu siukest üleolevat olekut olen näinud oponentide seas, kus lihtsalt naeruvääristatakse seda oponenti, et oletame, et kui siin rääkida keskerakonnast, et see, et tehtakse näiteks tasuta pusiliiklus on ju, et räägitakse tasuta pusiliiklus, siis mõned naeruvad selle üle, et see on täitsa mõtetu asi on ju ja see ei toida ja nii edasi ja see on ainult nagu miinusprojekt. Siis mina julgen selle vastu vaielda, et kui Tallinnas meil on tasuta transport, siis Tallinnas on elanikkond alati suurenenud. Tartus, kus on teine erakond, kes ei taha isegi kuulda sellest tasuta bussiliikluses, siis siin on elanikkond alati vähenenud. Siis tegelikult Tartu inimestel ei ole, kuidas ma ütlen, ei ole mingisugust mõtet ega nagu põhjust, miks kirjutada ennast sisse Tartusse. Mul on hästi palju tudengi sõpru, kes on Tartust ja kooli näiteks Tallinnasse õppima. Sa kirjutad kohe ennast Tallinnasse sisse. Aga mul on hästi palju Tallinna tudengeid sõpru, kes tulevad Tartusse ja nad ei kirjuta ennast Tartusse sisse. Ja see ongi nagu erinevus. No, eks ta nii on. Sest mina vaatan seda asja ettevõtjana ja vaatan natukene, ütleme, suurte pilti pannes,
on nagu see, et noh, see ongi meie riigi viga üldiselt, et tahetakse raha kokku korjata sealt, kus on seda lihtne kokku korjata, mitte sealt, kus see tegelikult oleks õige ja kus seda raha nagu juurde tekitatakse. Noh, meie riik on nagu ümber jagamise peale kuidagi, see maksusüsteem ka ümber jagamise peale mängitud, aga tegelikult noh, kui me hakkame nagu fakte vaatama, et me objektiivselt püüame analüüsida, siis ega lisaväärtust ei teki ühiskonnas nagu sellest, et keegi sõidab bussiga või sellest, et keegi kuhugile liigub või keegi kuhugile pargib, aga ometigi sealt on nagu hästi lihtne võtta, et noh, maksustame tead mingid autod ja siis võtame bussipileti eest raha, kuigi selle haldamine on hoopis võibolla kallim ja siis ütleme, võtame parkimise eest raha. Et tegelikult mõtlema peaks just nagu seda, et näiteks tasuta transport tõesti. On ju niimoodi, et kui inimene saab kiiremini punktist A punkti B, siis ta teeb oma põhitööd, mida ta igapäev teeb ju efektiivsemalt. Ta võibolla teeb isegi rohkem, sest ta jõuab varem kohale. Järelikult ta loob majandusse rohkem lisaväärtust juurde ja ka riigile või siis kohalikule omavalitsusele, ütleme, maksu ju laekub sellest rohkem. Nii et tegelikult minu arvates see tasuta transporti teema ja kõik need oleski nagu see, et see tõstab ühiskonna efektiivsust. Ja noh, see on ka muidugi märgiline, et ega noored peaksid sellest kõige rohkem ja saavadki kõige rohkem aru. Ja, sest nad kasutavad seda. Sest nad kasutavad. Kasutavad seda kõige rohkem. Ja nende jaoks on aeg ka kallis, sest nad tahavad midagi oma aja kasuliku ära teha. Ja kuna tänapäeval on ka selline mõtlemine, nagu rohe mõtlemine, nagu kasvutrendis ütleme nii, et järjest rohkem inimesed hakkavad nagu teadustama endale, et mis see... Et kui ma sõidan ikkagi autoga, mis on 5-5 mootoriga on ja vajutan gaasi on, et mis siis sellest nagu tekib on, et kui palju see nii-öelda loodusele kahjulik on ja kas mul on siukest mootorit vaja üldse, et igapäevaselt nii-öelda töölt koju minne ja kodust tööle minne. Et jah, et noored tänapäeval on natukene rohkem ikkagi mõtavad looduse peale ja tuleviku peale. Millisena sa siis tuleviku Tartut näed? Milline see võiks olla näiteks 10 aasta pärast, 20 aasta pärast? No ma ei tea, ma ei julge küsida vist 100 aasta pärast. Ja 100 aastat on vist liiga palju ette rutatud. Ma arvan, et Tartus ma ei oska nagu täpselt nagu kujutada ette, milline see pilt peaks olema tänavapildis. Kas me tuled lendavad autod või midagi muud. Aga printsiibis on ikkagi see, et me peame Tartuna, kuna me oleme ikkagi teine linn ja meil oli kunagi 100 000 elanikku. Siis me peame ikkagi üle 100 minema. Et isegi peale seda, kui Tähtvere vald liideti meile, siis me oleme ikkagi alla 100. Oli seal, kui me eksi 99 midagi peal. Ja nüüd alates 2019 meil on 95 000. Ehkki me räägime 100 000, aga see ei ole enam 100 000. No see vana aja nostalgia. Ja see on juba 95 000. Ja see monument, mis meil on seal Atlantise maja juures, on ja siis praegu see Chatee tantsu maja juures, siis see on tegelikult, kas ta on 100 000? Ei ole. Ei ole. Et me peame selle mõtlema kõigepealt selle peale, et kuidas tuua siia rohkem inimesi. Ja meil on tegelikult variante mitu. On see, kas meie noored, kes teevad pere, tahavad ka rohkem lapsi saada. Selleks peab tööd olema. Selleks on vaja tööd, selleks on vaja kuidagi ka toetada neid noori. Et nad saaksid endale korteri osta või elamise osta. Saaksid korralikult tööl käia. Nende lapsed... ei käiks ühest kallimatest lastaedadest, nagu see praegu on, sest me oleme kolmandal kohal kalliduse poole pealt ja nii edasi. Teine võimalus on see, et me kuidagi meelitame siis nii-öelda äärealadest inimesi Tartusse, et kas siis on siis meie vallad või siis mida on siis Lõuna-Eesti. Või siis kolmas, et me hakkame siia meelitama nii-öelda välisriikidest inimesi. Sest teisest muud varianti meil ei ole. Ei, no 100% liige. Ja selleks, et ja me saamegi enda linna arendada läbi selle, et meil tuleb rohkem inimesi, tekitame rohkem töökohti, sest töökohtades on ju praegu kaadri puudus. Nad ei taha siia tulla. Ja enamus, kes mul ei ole tudengisõbrad, on lähevad Tallinnasse. Ütled, et seal on palju rohkem võimalusi. Kui ma seal töökoha kaotan, siis mul on palju lihtsam uut töökohta leida. Kas ütleme, seda saaks teha ka niimoodi, et Tartu linn kuidagi senisest rohkem toetab näiteks kutseharidust? Või oleks seda vaja? Või on sellega siin kõik korras? Kindlasti kutseharidust oleks vaja toetada. Meil on näiteks, kui me vaatame, et meil on erinevad erialad, mis on hästi nõutud, näiteks keevitajad ja muud sellised erialad. Ja kui me räägime Tartu kutseharidus keskuses, siis see
nii-öelda tehnikamaja on ikka päris vana. Need tööriistad ja muud asjad, et need võiks nagu kaasajastada. Üldse tehnikamaja, no hästi pikalt on räägitud tehnikamajast alates sellest, kui meil oli, direktor oli Tõnis Lukas, et räägiti sellest, et on vaja tehnikamaja ehitada. Ja kuna me oleme munitsipaalkool, siis linn ei leia raha selle jaoks. Et iga aasta oleks, noh, praegu on väga lihtne öelda, et meil on korona, meil on pandeemia, meil ei ole raha. Ja enne seda ka nagu kuidagi vaibus see asja ära. Korraks teda isegi nagu nagu arengukavadesse hakati sisse kirjutama, et on tehnikamaja tulevikus vaja ehitada. Ja nüüd on nagu see asja ära vaibunud. Aga meil on erialad, mida me peame õpetama, et need oleksid ikkagi hästi koolitatud. Sest ettevõtted tahavad saada hästi koolitatud spetsialiste. Mitte nii, et meie seadmed on nõrgemad kui tööl, kui praktikabaasides. Aga ütleme, kas siuke asi ka toimib, et noh, kutsehariduskeskus valmistab ette, ütleme siis teatud praktiliste oskustega oskustöölisi. Aga noh, kuna meil on ütleme kirjade järgi nagu vabaturumajandus, siis on see, et noh, lõpetab kooli ära, läheb kuhu tahab, kas leiab tööd, ei leia tööd. Kas siin kuidagi linn ei peaks või ei saaks aidata koordineerimisel kaasa, et noh, ma pean silmas midagi taolist, et võtab kokku ettevõtjad, linnal on ju rohkem ütleme, ligipääsu kontakte, võtab kokku ettevõtjad, et mida on tarvis näiteks järgmise, ma ei tea, 3, 4, 5 aasta perspektiivis ja kuidagi ühiselt ettevõtjatega siis esitades konkreetne tellimus, et meil on vat tarvis just näiteks 10 sellist oskustega oskustöölist ja mingi selline programm, et oleks praktika baas, et oleks ühesõnaga teoreetiline pool lahendatud ja et ühesõnaga ühiselt seda majandust niimoodi arendada. Kindlasti oleks see võimalik. Et see on kettevõtmise asi, nagu öeldakse. Et seda saaks lahendada kas siis mingisuguse stipendiumiga, mida makstakse siis õpilastele, kes lähevad antud eriala õppima ja pärast lähevad ka tööle. Et siin on autonduses, meil on olnud stipendiumid, kus mingisugune ettevõtta pakub välja stipendiumi, aga tingimusel, et see õpilane tuleb neile praktikale ka. Ja. Siis makstakse mingisugune iga kuu mingisugune väike osa sellest. Ja. Et samamoodi on võimalik ka teha ükskõik, mis erialal. Ja ma arvangi, et siin kohal peakski nii-öelda koordineerima seda võib-olla linn, kelle on palju rohkem nii-öelda sidemeid. Ja võib-olla see olekski nii-öelda linna huvides ka, et need spetsialistid ikkagi jääks siia ja töötaksid sellel erialal. Sest muidugi ikka, nagu ikka igas õppeasutuses, no vahet ei ole, kas on ülikool või kutsekool, on ikka inimesi, kes lähevad, õpivad algas ühte asja, lõpetavad ära, siis vaatavad, okei, et see vist tal ei sobi, siis lähevad õpivad teist asja, siis lähevad õpivad kolmandat, mul lähevad ülikooli ja nii edasi. No jah, aga kui on ütleme siuke eesmärgistatud tegevus, võimalus loodud, et siis on see, nagu sa ütled, jäävad siia, aga loovad ka perekonna, saavad lapsi, rahvaarv tõuseb, elu läheb edasi nagu. Ja ümberringi elu läheb palju elavamaks, no. Sest noh, olge mausad, aga kui siin suvel väljas käia, siis natukene tühja võit on see linn. Suvel on küll. Jah, et talvel siis, kui on tudengid siin meil linnas ja kutsõppurid ka, sest kutsõppurid on ka päris palju, kes tulevad nagu väljas poolt Tartusse, siis on nagu elav linn, et täitsa, noh, praegu korona ajal ei ole väga märgatav, et kui lõpevad need õpingud ära, siis linn jääb kuidagi tühjamaks. Vaata, noh, sa oled õppejõud, ma olen ka õppejõud, siin pangandusaineid õpetan ja noh, aastaid juba ja olen nagu tähele pannud seda, et noh, olge mausad, eks väga paljud õpivad ikkagi ainult diplomi pärast, kas see sisu neid väga huvitab või siuke teoreetiline tagataust või mille või selle teoore rakendamine kuskil praktikas, et pigem tahetakse nagu diplom kätte saada, et kuskil noh, kõrge palgaga töökoht saada või võimalikult palju raha saada kuskilt, aga on ka üksikuid, vähemalt minu praktikus selliseid noh, ideedega inimesi ja seda enam, kuidas sinu praktika on, et noh, osad on kindlasti sellised, kes õpivad diplomi pärast või selle pärast, et peab midagi õppima. Aga see on ütleme ka selliseid noori, kes nii-öelda tavaraamidesse ei mahu, et noh, kui sa siin räägid tehnikamajast, kas on ka nagu sellised, kellest võiks saada tulevikus nagu mingisuguse uue asja välja töötajad, noh, leiutajad näiteks? Kindlasti. Ja meil on häid kaadreid isegi näidata, et praegu tehtakse ühte elektriautot, mis peaks vist Austraaliast ühest otsast teise otsa sõitma. Et seal on ka meie õpilane on selles tiimis, kes nii-öelda loovad seda elektriautot, mis sõidaks vist, kui ma eksi, äkki päikse energial Austraaliast ühest otsast teise. Ja on ka teisi,
teisi hästi niisuguse säravaid inimesi, kes on tulnud kutsekooli, saanud mingisuguse eriala selgeks ja siis selle erialaga ka palju saavutanud. Aga kas linn peaks ka siin ütleme, rohkem võib-olla toetama sellist või sihipärased mingisugused fondid looma, sest noh, sageli on nagu see, et ütleme, kui EAS või PRIA midagi toetab, siis tahetakse seal kuludokumente asja, noh, mis on ka normaalne nagu teatud tegevustes. Aga kui me räägime päris nagu sellisest leiutajatest, geeniustest, et noh, ta teeb sisuliselt käepärastest asjadest mingisuguse hea asja, mingisuguse leiutise, et noh, seal võib-olla see ei mahu nagu sellise tavapärase aruandluse raamides, et kas peaks olema sellise mingi riskifond näiteks äkki Tartu noortele. Sest nii mõnedki noored on see, et noh, ta võib-olla ei leia oma, ütleme, sellisele geniaalsusele või andele väljundit, noh, läheb siis tänavatele, hakkab mingi kuritegevusega tegelema. On selline, et tekivad psühhilised probleemid, aga kui ta tuua nagu sihipärasele tegevusele, anda talle võimalus nagu siis kuidagi vabalt mingisugustes raamides toimetada, et sellega siis noh, näitaksime, et me oleme tõesti nagu vaimulinn või sellise peagalinn. See on hästi huvitav idee, mis sa praegu välja pakkusid ja ma ei oska öelda praegu, kas mingisugust samalaadset fondi on, aga minu teada ei ole, et mingi suurte summadega nagu toetakse. Näiteks õpilasfirmad on hästi sellise populaarne asja, mida tehtakse nii meil kutsekoolis kui ka teistes gümnaasiumites vahepeal. Et kindlasti seal on väga häid ideid, mis on sealt välja koorunud. Ja ma ei tea, kas linn on nagu nendega nagu üldse ühendust võtnud või neid kuidagi nagu kuskile nagu nii-öelda pushinud, et okei, et võib-olla läbi selle kontakti saaksite nii-öelda rahastust või meie nii-öelda rahastame teid. Et jääks võib-olla kas või see tehas jääks ikkagi Tartusse, mitte ei läheks kuskile Tallinnasse, nagu üldjuhul on see kombeks. Et jah, kindlasti on hästi huvitav idee, mida võiks nagu arutada ja mõelda selle peale. Et võib-olla tuleb ütleme noorte kogu panna selles suunas mõtlema ja kui sügisest valimised lähevad hästi, peavad minema hästi, et siis saab Tartu olla esimene linn, kes hakkab oma noori sellisel kujul nagu toetama. Ja kindlasti, et ma arvan, et linnavalitsuses on vaja sellist noort mõtlemist, et kui me isegi mõtleme Tartu ülikooli peale, siis Tartu ülikoolis igas otsustuskogus on üliõpilas esindavad, kes esindavad nii-öelda üliõpilasi. Et vahet ei ole, kas on instituut, kas on valdkond, kas on senat ja nii edasi. Et Tartus on küll selline väike rakuke nagu noorte volikogu, kus käivad ka valimised, kui meiks äkki iga aasta valitakse noored, aga tal ei ole nagu sisu. No tead, ma ütlen sul lauselt, minu seisukohalt on see intriigide pesa, nagu õpetatakse tulevasi intrigante, aga seal tõesti ei ole sisu, seal ei tegelikult päris asjadega. Et seal ei ole sisu, et kui mina mõtaksin selle peale, mis võiks nagu noorte volikogu olla, see ongi siis noored inimesed, kes kandideerivad, kelle pärast on ka sõna õigus. Volikogus. Kui otsustatakse midagi noortega seoses, siis räägitakse nendega, küsitakse nendelt nõu, et nad annaks mingisugust sisendit. Kui sa lähed nii, sa oled ilus ja kandideerid sinna, saad sisse, aga midagi sisulist ei tee, siis mingi hetk kaob motivatsioon ära. Mul ühel sõbranna tütar läks sinna, oli üks aasta nagu sellest noorte volikogus, ja siis ma sain nagu nii-öelda otse infot, et mis seal päriselt toimub, siis ta ütles, et mitte midagi ei toimu. Et see on noh, sisutu põhimõtteliselt koht, kuhu kandideerida. Nii et ühesõnaga, meil on vaja sisulisi tegevusi. Kindlasti. Praegu saate aega hakkab läbi saama, ütle paari sõnaga, et millise taktikaga siis Tartu kesknoored lähevad vastu sügisestele valimistele? Oleme positiivsed, suhtleme kõigi noortekogudega ja tahame midagi päriselt ära teha. Aga selle positiivse noodiga täna lõpetame. Tore, et jälgisite meid lõpuni, tore, kui midagi uut teada saite, kindlasti saite. Mõtleme edasi ja kohtume juba järgmisel pühapäeval.